الصلاة، الصلاة. رحمكم الله، إلى الصلاة الجامعة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Жакъа бицине бугоха. Кидаго щибаб гӀасруялда, кидаго хатӀабазул эбеллъун жиб букӀараб, мунагьалде кинавниги чи жиндалъун цӀараб, кидаго кигӀан гӀемер гӀалимзабаз, церехъабаз, имамзабаз абунаниги тунги бахъунареб, жиндасан тӀубанго чиясда рикӀкӀалъизеги кӀолареб гьекъолеб жоялъул дагьа-макъаб бицинеха. ТӀаде щолеб буго Рамазан моцӀ, гьеб моцӀалда жанибгӀаги гьелдаса цӀунун чӀезе рукӀине дагьа-макъаб жо бицинеха. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. Я гьал иман лъурал гӀадамал, абун ахӀулеб буго Аллагьас. ХӀакълъунго хамру, хамруил абураб жо ккола щиб батаниги жинца чи мехтизавулеб жо. Гьебги майсирги, майсир абула гьоркьоб жолъун хӀай, щиб хӀай батаниги, кагъат хӀай букӀаниги, нардал, шахматал рукӀаниги, лотерея букӀаниги, гьоркьоб жолъун хӀай. Гьебги жидее лагълъи гьабулел хъанчалги, жидедалъун пал тӀамулел чӀорал ругониги, гьеб кинабго жо жиндилъ мунагь бугеб, Аллагьас хӀарам гьабураб чорокаб жо бугоян абун ахӀулеб буго Аллагьас нилъеде. ШайтӀаналъ нужеда берцин бихьизе гьабулеб жоги буго гьеб. Нуж гьел рехсарал жалаздаса цӀакъ рикӀкӀалъе ва гьезда аскӀорего къаге. Гьел хӀарамал жалаздаса рикӀкӀалъун, хӀалалаб, бацӀцӀадаб жоялде гӀагарлъун нуж хьвадани, абун абулеб буго нилъедехун, Аллагьасул киналго лъикӀлъабазда нужер кверщел батила ва дуниял-ахираталда бахьи бугезасанги рукӀина нуж. Гьелда хадуб цун абулеб буго Аллагьас: بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. Нужеда гьаб хӀарамаб чорокаб гӀамал берцин бихьизе гьабун, нуж гьеб гӀамал гьабизе тӀамун, шайтӀаналъе бокьараб жо буго нужеда гьоркьоб тушманлъи ккезе гьабизе. Гьеле гьел жалги, Аллагьас хӀарам гьарурал жалги гьаризе тӀамун, нужеда гьоркьоб тушманлъи ккезе гьабизе бокьун буго шайтӀаналъе. Мехтел гьекъолеб ва хӀарамал хӀаял гьарулеб бакӀ буго бищунго шайтӀаналъ инсан кодове босулеб бакӀ. Гьев чиясул кинабго гӀакълу-пикру дуниялалъул боцӀи-малалда, чорхое бугеб лаззат-шагьваталде буссун букӀуна гьеб бакӀалда. Гьедин бугелъул, абулеб буго аяталъул ахиралда, шайтӀаналъ нужеда тӀубанго Аллагь кӀочине гьавула ва Аллагьасе гӀибадат гьабиялдасаги, фаризаяб как баялдасаги нуж руссинеги гьарула гьелъ. Нужеца гьанжегӀаги гьеб къабихӀаб пиша теларищ, я муъминзабиин, абун ахӀулеб буго Аллагьас нилъеде. Хадубги абулеб буго гъобго аяталъул ахиралда: بسم الله الرحمن الرحيم. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين. Нуж Аллагьасе ва гьесул Расуласе мутӀигӀлъе, нужее хӀарам гьабураб жо те, нужеда тӀад гьабураб фарзги тӀубай нужеца. Нуж хӀинкъа Аллагьасул ва аварагасул амруялъе хилифлъизе данде рахъине, нагагь нужеца гьеб Къуръаналъул малъи босичӀони, нуж исламияб диналдаса руссун чӀани, цинги нужеда лъан букӀа, хӀакълъунго дир Расуласда, абулеб буго Аллагьас, гьесда тӀад бугеб жо буго нужехъе хӀакъаб дин щвезе гьаби ва нуж битӀараб диналде ахӀи цохӀо. ЦохӀо гьеб дин нужехъе щвезаби буго гьесда тӀадаб жо. Нуж Аллагьасеги гьесул Расуласеги мутӀигӀлъунгутӀиялъул зарал нужеего буго ва гьелъул гӀазаб-къварилъиги нужеего букӀине буго. Нуж хӀинкъа Аллагьасде гӀасилъизе, хӀакълъунго Аллагьасул гӀакъуба ва гӀазаб цӀакъ гучаб буго. Гьеле гьединаб ахӀи буго Аллагьасул нилъеде. Къуръаналда жаниб аварагасухъе рещтӀараб, Жабраилги гьоркьов ккун вахӀюялда нилъехъе рещтӀараб, нилъедехун бугеб хитӀаб буго Аллагьасул, хасго гьал хириял моцӀазда жаниб, гьал хириял къоязда жаниб, гьеб нилъер гӀакълуги тӀаса ине гьабулеб, гӀакълуги нилъер сверизе гьабулеб квешлъиялде нилъги цӀалеб жо. Гьеб мехтел букӀа, батӀи-батӀиял гьоркьо жолъун хӀаял рукӀа, гьел жалаздаса нуж цӀунун чӀа, чӀечӀунани зарал нужеего бугоян абун ахӀулеб буго Аллагьас. Аварагасеги яги жиндие бугин гьечӀо абулечӀо Аллагьас. Щибниги Аллагьасе я аварагасе кколеб зарал гьечӀо илдаса, аварагасда тӀадаб жо буго дин нилъехъе щвезаби, цинги гьелъухъ гӀенеккиги, нахърилълъинги, нахърилълъинчӀо рукӀинги ихтияр нилъехъаго муъминзабазухъ кьун буго. Гьединго ахӀулеб буго: «يا عباد الله, я Аллагьасул лагъзал, أما تستحيون ممن أخرجكم من بطون الأمهات», нуж нечоларищ БетӀергьан Аллагьасукьа гьединав гьев, эбелазул чохьониса нуж къватӀир рахъине гьарурав Аллагьасукьа нечоларищ гьеб жо гьекъезе? «وأسبغ عليكم جزيل النعم والخيرات», киналниги лъикӀалщинал жалги нигӀматалги гьарзаго нужее кьурав Аллагьасукьа нечоларищ? «وهداكم بفضله إلى الصوم والصلوات», жиндирго цӀобалдалъун каказдеги кӀалаздеги нуж тӀоритӀарав Аллагьасукьа нечоларищ? «ووعد من أطاعه بالخيرات», цинги жиндие мутӀигӀлъарав чиясе къотӀиги гьабурав Аллагьасе хирин хилифлъизе нуж нечоларищ? «في الجنات العاليات، بالخيرات في الجنات العاليات», тӀадегӀанал алжаназда жаниб лъикӀлъабаздалъун жиндие мутӀигӀлъанани, гьел лъикӀлъабаздалъун нужее къотӀи гьабурав Аллагьасукьа нечоларищ? «وتوعد من عصاه بالخيبات وشدائد العقوبات», Аллагьасе гӀасилъанани, жинца хӀинкъиги кьурав кутакал гӀазабаздалъунги чӀобого хутӀияздалъунги. «أما علمتم», нужеда лъаларищ абун ахӀулеб буго Аллагьасул лагъзадериде, «أن الخمر أم الجرائم والسيئات», гьеб чи мехтизе гьавулеб жо, киналниги квешлъабазулги мунагьазулги эбел буго гьеб. «ومفتاح الكبائر والخطيات», киналниги хатӀабазулги чӀахӀиял мунагьазулги кӀуллъунги буго гьеб. «وباب المصائب والرزيات», киналниги инжиллъаби балагьазул бабги буго гьеб нуцӀа. Жиндалъун чи гьезда жаниб лъугьунеб. «وموجبة لغضب رب الأرضين والسماوات», киналниги зобазулги ракьазулги БетӀергьанасул ццин бахъин тӀад гьавулеб жоги буго гьеб. «ومخربة الديار بوقوع الشتات», рукъзал жиндалъун биххулеб жоги буго гьеб, хъизамал щущазарун. «فلا تدنسوا أعمالكم بشرب الخمر الحرام», хӀарамаб гьеб гьекъолеб жоги гьекъон, гьелдалъун нужеца нужерго гӀамалал чорок гьаруге воре, «فإنها أم الكبائر والآثام», гьеб буго, нахъеги абулеб буго, киналниги чӀахӀиял мунагьазул эбел. «ومن شربها فقد خالف القرآن والأحكام», щив чи вугониги гьеб гьекъарав, Къуръаналде хилифлъарав, Къуръаналде данде вахъарав чи вуго гьев, киналниги шаргӀиял хӀукмабаздеги. «وحل في سخط الملك العلام», ханлъун жив вугев, кинабниги жо жинда лъалев Аллагьасул ццин бахъиналда гъоркье рещтӀарав чи вуго гьев. «أما تستحيي», мун нечоларищ абун ахӀулев вуго нахъеги гьеб гьекъолев чиясе, «يا مطرود من باب الله», я Аллагьасул нуцӀихъан вачахъарав чи, «يا مخالفا لحدود الله», Аллагьасул гӀорхъалабазде данде вахъарав чи, «يا مؤالفا لأعداء الله», Аллагьасул тушбабазе рекӀелгъей гьабулев чи, «من رب», гьединав гьев БетӀергьанасдаса нечоларищ мун, «من عليك بنعمة الإسلام», гьаб исламалъул нигӀматалдалъун мун тӀовитӀарав, дуда цӀоб лъурав. «وجعلك من خير أمة أخرجت للأنام», рахъаралщинал умматаздасан бищун лъикӀаб умматалдаса мун гьавурав Аллагьасукьа нечоларищ мун? «وفضلك بمحمد عليه أفضل الصلاة والسلام», салат-салам жиндалъеяв МухӀаммад аварагасдалъун мун хира гьавурав Аллагьасукьа нечоларищ? «فعصيت يا مغرور مولاك», Аллагьасул гуккиялдалъун гуккарав чи, мун гӀасилъана. «واتبعت غيك وهواك», мун дурго гьаваялдаги мурад-къасдалдаги нахъги вилълъана. «ونسيت النعم التي أولاك», дуе кьурал нигӀматалги дуда кӀочон тана. «ولم تنته عما عنه نهاك», жиндасан мун нахъ чӀвараб жоялдасан кунги мун чӀечӀо. «أهذا جزاء من أحسن إليك؟» Гьабгощинаб лъикӀлъи дуе гьабурав чиясе баркала гьебищ дур? Гьединищ дуца гьесие баркала, жаза кьолеб? «وسترك وأنعم عليك», дур мунагьалги рахчарав, дуе нигӀматалги кьурав Аллагьасе гьединищ дуца данде жаза, баркала кьолеб? «بئس ما صنعت يا من ظل في المعاصي سرا وجهرا». ЦӀакъ квешаб жо гьабунила дуца, дуца гьабураб жоялъул квешлъи, балъгоги тӀатунги Аллагьасе мунагьал гьарулев чи, гьезда даимлъулев чи. «يا من بدل نعمة الله كفرا», нигӀматалги кьун, куфру тӀаса бищарав, куфруялъул, куфруги кьун, нигӀматалги кьун, куфру хисарав чи, мун нечоларищ Аллагьасукьа? «يا من هتك بعصيانه حجابا وسترا», гьел мунагьалги гьарун бугеб хӀижаб, пардавги нахъе борхарав, нечоларищ мун? «يا من حرم بذنبه توفيقا ويسرا», ле, гьав жиндир мунагьалдалъун жив махӀрумлъарав тавфикъалдасанги бигьалъиялдасанги. «يا من أورثه العصيان شرا وعسرا», цинги жинца квешлъиги гьабун, захӀмалъиги квешлъиги тӀаса бищарав жинца мунагьалги гьарун, гьеб тӀаде цӀарав. Нахъеги абулеб буго: «أما تستحيي», мун нечоларищ, «يا مطرود», я вачахъарав чи, «يا من هو عن باب مولاه مردود», Аллагьасул бабалдасан, БетӀергьанасул кӀалтӀасан тӀадвуссине гьавурав чи, гьеб гьекъолеб жо гьекъеялдалъун, «يا من خالف الأحكام والحدود», Аллагьасул гӀорхъалаби, хӀудудал, ахӀкамазда данде вахъарав чи, «من رب أخرج لك من العدم إلى الوجود», гьечӀеб бакӀалдаса мун ватизе гьавурав Аллагьасул кӀалтӀасан нахъе вачахъарав, гьесде данде вахъарав, гьесул гӀорхъалабазе, хӀукмузе данде вахъарав чи, гьечӀелъуса мунги ватизавун, гьедин мун вижарав Аллагьасе данде вахъарав чи, нечоларищ мун? «عنبا حلالا أخرجه من العود», гӀучӀалдасан, бакъараб гӀучӀалдасан жинца цӀибил бижарав Аллагьасе, гьеб цӀибилалдасанги «تعصر منه خمرا تعصي به الملك المعبود», БетӀергьан ханасе гьедин бацӀцӀадго бижараб цӀибилалдасан хамру, гьекъолеб жоги бахъун Аллагьасе гӀасилъизе нечоларищ мун? «ما أجهلك بطريق المتقين», Аллагьасукьа хӀинкъарал чагӀазул нух лъангутӀиялъул кутакила дур. «ما أبعدك عن سيرة خير المرسلين», лъикӀалщинал мурсалиназул нухалдасан дур рикӀкӀалъиялъул кутак. «يا قليل الدين», ле, дин дагьав чи, «يا ضعيف الإيمان», ле, иман загӀипав чи, «يا خليل الشيطان اللعين», ле, рахӀматалдаса бачахъараб шайтӀаналъул гьудул. «ستعلم غدا», метер дуда лъазе буго, «إذا وقفت بين يدي أسرع الحاسبين», жинца хӀисаб кутакалда хекко гьабулев Аллагьасда цебе чӀараб къоялъ лъазе буго дуда. «وأمر بك إلى العذاب المهين», цинги дудалъун кутакаб гучаб гӀазабалде мун рехейил абун амру гьабидал, гьеб къоялъ лъазе буго, гьеб мехалъ лъазе буго дуда. «فحينئذ تقول», цинги дуца абизе буго: «بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين». Гьанже абулеб буго, вай аман ахӀизе буго дуца, дудаги дидаги, бакъ баккудаги, бакъ тӀерхьудаги гьоркьоб гӀанасеб манзил гӀайги букӀараб анил абун, Аллагьасдехун ахӀулила дуца. «اللهم تب علينا». Аллагь, нижеда тӀаса лъугьа, нижер тавбуги къабул гьабе, нижер мунагьалги чуре, «حتى لا نعصيك», ниж дуде гӀасилъунгутӀизе. «برحمتك يا أرحم الراحمين», я гурхӀулезулги гурхӀулев Аллагь, дурго рахӀматалдалъун нижеда киназдасаго тӀаса лъугьа. Гьал хириял моцӀазул хӀурматалъе гӀоло, гьал хириял къоязул хӀурматалъе гӀоло, бачӀунеб Рамазан моцӀалъул хӀурматалъе гӀоло нижеда киназдасаго, я Аллагь, ниж загӀипал лагъзалги руго, нижеда киназдасаго тӀаса лъугьа, Аллагь, гьекъолеб жо гьекъолесеги, цоги мунагьалда тӀачӀарасеги, гьелдаса рикӀкӀалъизеги гьеб тезеги тавфикъ-къуватги кье, Аллагь. Гьанже Аллагьас киназего тавфикъ гьабегиха, гьединал мунагьал жидеца гьарулел, кинавниги щивниги гьечӀо мунагьалдасан цӀунарав, аварагзаби тун батӀиял. Амма тавбуялъул гъафу жеги рагьараб буго, гьеб тавбуялде кӀанцӀанани, рухӀ бахъиялда аскӀобги витӀун ккела Аллагьас хъван батанани, къиямасеб къоялъги вохила, амма гьеб хамруги гьекъолеб жоги квешлъабиги тӀаса рищун чӀанани, бищун тохлъукье хвелги тӀаде бачӀина Аллагьасул ццин бахъиналда гъоркь, къиямасеб къоги тӀад чӀун хвелаха. Гьеб бугоха бищун квешаб хвел, Аллагьас цӀунаги. Уважаемые братья и сестры, Подписывайтесь на наш канал в Ютубе.